Marc'had Roc'h. Marc'had Roc'h zo ur gontadenn am eus klevet pa oan bihan d'ar gêr ha gant mignon vignonez da ma zud ha ma zad a vije daoubleget o selaou ar gontadenn-se. Neuze aet eo ma zad aboe pell se en ur soñjan ennañ e glaskan kontañ an istor-se. A-wech diwezhañ am eus klevet anezhi eo war al lec'hienn Dastum gant Madeleine Calvari a zo deus ur pleuvihan, a oa deus ur pleuvihan, a zo bet enrollet a zo 40 da so kajimant. Sell aze marc'had roc'h. Beatrice emañ anv. Hag e vuhez diaes a-walc'h 'm eus me lâr deoc'h. C'hoant da gontañ deoc'h pezh 'oa ganin n'eus ket keit-se zo. Aes eo tremenet 'voe disadorn oan aet da vatezh ti Yves Troadeg 'bar Minihi. Ar bloaz war-lerc'h, disadorn, ha batronez Martine, Heie Beatrice 'vo ret deoc'h mont da marc'had Roc'h. Marc'had Roc'h, 'oan-me? Me 'oa stad eno soñjal mont da marc'had Roc'h. Ha neuze, me da vont ober un doalettenn ivez, kenkoulz evit mont d'an eured. Lakaet emañ ma c'hoef filet bet gant ma zintin Perrine, lakaet ma gotoion popeline, ha lakaet emañ un dra fourrujenn du kap bet gant un itron markizez Rosambo hag ar fourrujenn-se oa bet oa a galite hag a oa bet nevez. Neuze, lakaet oa bet un toullad baneradoù uv hag amann war an Nepal ha me da vont betek marc'had Roc'h. Adieu la France, je pars pour la Roche, mon me. Me oa lorc'h eno, me oa stad eno. Kroajañ a rin tud war bord an hent 'vit mont ivez hag e gaozeet divi, met me oan ket vont da gaozeal gante memestra gant al lorc'h a oa eno. Ankouaat emañ pezh a lâr ar Werc'hez 'barzh ar Magnificat. Dieu a descendu les puissants et élevé les hommes. Me oa occupet gant humilité. Tamm ebet, tamm ebet. Bon, poent bennak memestra, oa on aet gant vandennadoù touristed. Ar re-se oa c'hwezh gante ken e oa rukunet ma gazeg hag aet da pevar lamm ru. Hopala, ret diwall, ret diwall. Hag diouzhtu, pa oa kroget ma gazeg da vont ken prim-se, me 'welet ur pikol plankenn koad skrivet e ru Attention tournant dangereux. Hopala, ralentir ouzhpenn. Me oa poent diralantisañ, ne oa ket posubl diralantisañ en oa peogwir pep hini a oa mat, marc'had roc'h a grog neg ur hanter hag a achu da greisteiz kaer. N'eo ket pa vez achu aet ar mare e vez ret mont da ormelat. Anse n'on gavet 'vese diouzhtu kaji 'ba Trogorn hag e gleven tud lâret Zeien orejo, zeien orejo, aze 'vez gwelet un tomboro o ruilhal 90 kilomètres à l'heure. Fidedoue me 'oa lorc'h n'eo mont ken prim-se ha 90 kilomètres à l'heure gant un import n'eo ket ken fall ha se. Bon, memestra, I oan just gant un drogorn hag arri 'oa krog an traoù da vont deus un tu fall. Vel-just, gant ar c'hêr, pokez gazeg ha pokez Nimpol a oa kemeret ar pleg un tamm re-stag, dirodet ar c'hal, ha me oan bet steket aze 'barzh un andouf 'wel ur gozh votoskoad 'barzh ur varitennad kolt. Pa 'ma tapet sevel 'c'hane evel-just, 'moa kavet nemet ur rod ma c'har. Klask emañ lakaat anezhi war ma chouk, met memestra honnezh 'oa pounner. Neuze emañ soñjet oh an daouruilh anezhi 'vel a ra ar vugale vihan pa vez o c'hoari klec'h. Neuze ruilhet a-raok. Penn-kentañ-tout eo mat an traoù un hent war plaen war met ma anveit roc'h, roc'h 'vez moaien diskenn ha pignat ha diskenn ha pignat. Hag a-greiz-tout pa oa diskennet ar rod, hi oa kroget da gaouitiellat a bep tu hag lampat 'ba an devanturenn ar farmasi pe an apotik. Ma pije gwelet ha piloulennoù strintiañ hag al louzoù preñvet partout. Paourkaezh apotiker pe ar farmasian hag e wreg oa aet d'an angoach 'ba chiminal. Chomet oan dirak met oan ket aet da c'houlenn ma rod. Lâret 'vijen bet gantañ. Pemp pas pelloc'h, me welet ur vandenn a vugale oc'h c'hoari gant an eil rod ma c'harr. Roit din ho rod ma c'harr. Rod ho karr-me, karr al louz, hoñ zo dimp hag ac'hann da c'hoari ganti. Ha neuze a vandennad vugale-se o hisañ chas war ma lerc'h, o 50 pe 100 bugel oa war ma lerc'h. Oan ket chomet, oan ket chomet. Aet e oan un tamm pelloc'h ha ma kavet relegoù ma c'harr. Paourkaezh kazi, pa na tapet hon dizober diouzh e ekipaj evel-just a oa aet da gêr hag aze oa deuet da soñj din oh pa welo Yves Troadeg e gazeg ariout 'ba gêr 'michañs 'vo ket kontant kontant. Bon, 'oa ket posupl din tapout an all met talbenn ar c'harr 'oa posupl din tapout memestra. Ha me lak anezhi war ma chouk. Neuze lakaet an talbenn war ma chouk, mar ket gwet dek metrad, un ajañ vil pe un ajañ voyou pe un ajañ voyer, me oar me pravit gwet deus an dud-se. Oh lati, arrêtez-vous! Piv 'neus roet otorite deoc'h da gemer dorojoù kêr, me? Dorojoù kêr, 'mo-me? Innocent, homañ eo talbenn ma c'harr. Seul aze druilhennoù 'oarent ket an anvezañ ket patatez deus un tamm kig-sall. Añfin, laosket ma zrev aze. Ha goude-se memestra e soñjen, opa, eo ar batronez hag ar batron hag ar patron. Oh, 'michañs 'vo start din. Hag me da azezañ war ur c'hreñv aze ha da krogañ da ouelañ, me 'vel 12. A ouelañ a rin, a ouelañ a rin, ha treiñ a rin ma fenn, ha treiñ a rin ma fenn. Bon, dreist-tout ma welet gwelet un tamm toull aze. War-raok n'on ket sur hañ, met pe un degoù pe un negoù 'vez gwraet deus an toull-se, met bon, soñjet 'm eus ma c'havfen war an toull-se 'pad ur eurvad marteze e vefen trankil ha 'mije posupl din mont soñjal kwa. Met ret eo din mont soñjal mat, ma ran 'barzh 'vel-se eh ben 'welin ket pezh a dremeno war an hent. Neuze eo ret din mont war zouz war an toull-se. Aet e oan. 'Oa ket dek vunutenn 'oa 'oan-me 'barzh an toull-se ken am eus klevet unan luroniñ o huchal hag o reiñ taolioù bazhoù war an hent. Ma batron 'oa. Ha 'oa ket kontant. Ma gavan anezhi, emezañ, ma gavan anezhi, emezañ, 'rin div ganti. Hola on-me ne fer ket tremenet eus lost al louet dre zindan o bri. Chomet eo an duenn peder eur warn-ugent a-bep. An estrapoent bennak 'oa ret din mont maez kwa. Ma ket gwraet kant pas n'on gaven gant ar paotred o kasketenniñ. Votre nom, Béatrice Kerdrubuilh. Né où? À Lanbaeron. Quelle année? 1931. A bloaz na gwraet da saout ul lamm dreist ar c'hlañv. Quelle profession? Je ne suis pas marié. Vous êtes célibataire alors? Ya, just 'mo-me. Ha hi kenkent da lakaat menotezoù din ha da gas ac'hanon betek ar prizon lec'h on eizhtez zo. Hep dizesper evel-just. Met hiziv beure 'm eus bet un tamm koñsolasion. Deuet eo un bennak da lâr din 'oan 'vont betek les Assises. Eh, n'eo ket tout an dud a c'hell mont betek les Assises memestra. Ha marteze e vin dekoret evit bezañ gwraet 90 à l'heure gant ma gozhig Paul. Sur. Pe gwelloc'h c'hoazh, marteze e vin dekoret 'vel champion du monde en tombereau. Piv 'oar?